Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí Rohingyar koumor mutaallik de asé, yián ICJ court or maze mamala soler, hearing soler. Inor mutaallik zeddur nize buzí koumore buzái diyé de yiánor maze hár báindor cúkuriya, awalan Allar cúkur, baade onorar cúkur. Ekkán hotá añí mocuwara goittám mone hoó de, zedún báin mor abas fúnor, mor báin. ICJ court or maze hearing soler de dinor torfóttu, okto ibár maze oinno oinno koum ókkole ki gorer, ere online or maze, social media r maze, endilla Facebook or maze onora dekón. Hás gorí Bormar torfóttu media ókkole ki hoór? Ar Bormar torfóttu ICJ court or muúntu zaiyóre añárar Ko Tun Hnin adde Ko Nay San Lwin ore interview ókkol gorer. Hondilla óit fare yián? Mani masala yián, military r uore de asé elzam diyan diye, hoiyóre tará sual gorer, tará elzam hoór. Age to maze elzam no yián, yián sóiyi hók, military zulum goijjé de Rohingyare yián. Tar baade yó itará ekkán óite fare tarár koumore tosoli dibolla, yián de asé Rohingyar koumor murubbi ókkolottu fusár gorer, ICJ court or muúntu. Murubbi ókkole kafi cúndor gorí boyan diye de, hoór onora Ko Nay San Lwin adde Ko Tun Hnin ore kúb cúndor gorí zuab diye. Te fusár gorer de íba iye de asé, ARSA r uore mani zap furai ere mail gorí, hosuri ARSA r zoriya óiye de. En hoó bebolla utora zubanottú sual yián goijjé de. Yián onora fúinno Allah. Añí okto loi borai no fari de, onora torjoma gorí di no fari de. Ko Tun Hnin adde Ko Nay San Lwin ore, uggwá Borma uggwá iye de asé, zaiyóre sual goijjé de ICJ r muúntu. Hás gorí e mamala yián military uore hoddúr pressure foribó, ar military yián, military uore elzam laiggé yián to ARSA iye de asé, gáñthi maranor zoriya, 20-30 gáñthi maranor zoriya na, military iye de asé enemy killing goijjé de, hono Rohingyare genocide goijjé de no. Endilla endilla hotá hodin de asé sual gorer de, Ko Nay San Lwin ore adde Ko Tun Hnin ore, yiánor zuab maze de asé, kafi cúndor gorí zuab diye. Te añár mone hoó Ko Tun Hnin adde Nay San Lwin loiyóre itar sualor motolob buzí faijjé. Itar sualor motolob óilde ARSA r uore elzam diyóre itara zuab dibo Allah. E kiyal gorí iti sual goijjil diba. Video bari uore tai tai tariya. Buzó né? Te anti foila cúrur maze Ko Tun Hnin zuab félai yián. Foila cúrur maze de asé Rohingya koum hoó de íba de asé uggwá Bormar de asé uggwá oinno koumor dhoilla uggwá thaim dale uñu ekkán hók accíl. Iín aste aste haçi loite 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 de asé, 62 or maze, 1962 or maze, Ne Win hókumot, military hókumot uçí aiyóre, Rohingyar de asé hók aste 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 haçi loite loite 2017 ot fara giyé goi. Yián to ekkán hotá biyai félai giyé. Ekkán hotá félai giyé de, 2017 or agottú 2012 or mamala gán tuli dóron accíl. Ko Tun Hnin ar hotá iín no fúinno no hoó zane. Ko Tun Hnin e hoite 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 de asé, military hókumot de asé, plan program banaiyóre Rohingyare genocide gorí aiyér de. Hé, yián sobut goríbolla buli íba hoite hoite 2017 ot fara giyé goi. Mazottu 2012 or hotá gán borai félai íba. 2012 or maze na ARSA accíl, na Kofi Annan or commission accíl. Kofi Annan or commission no accíl 2012 ot, ARSA no accíl. Tóile military hókumote plan program banaiyóre itara Rohingyare genocide gora cúru goijjé de hín ARSA mani uçíbar age, Kofi Annan commission golibar age. Yián ebbare taza sobut accíl 2012 or gán. Borma military hókumote tar Buddhist ókkole de asé plan program banai, tour ókkole Ma Ba Tha party ókkol tuli, koumore uskai di, tara party banai, foicá ókkol gain banaiyóre, 2012 or maze ekkebare fura di, ekkebare to zate saf gorí manúic zate gór bari Rohingyar fura di, haçi mariyóre baki accíl de 1,40,000. Ítara de IDP camp maze gólai giyé de, hotá yián ítara to fara giyé malla. Yián tara eçe no hoór. Hono, mani, tara speech or maze hoi de no deki. 2012 or hotá. 2012 or maze na ARSA accíl, na Kofi Annan commission accíl. 2012 or maze engori ekka maze zulum goronor zoriya na. 2013 or maze aiyóre ARSA íba uçí aiccé de. ARSA boni aiccé de. Yar age ARSA nam uddá no accíl. E hotá gán tara eçe cúndor gorí no hoór. Añár to mone hoó de añí kena mazottu goli hoi di na. Aittam goli goli hoi ditam. Ko Tun Hnin or hotá maze buzó né? Te Ko Tun Hnin e de asé 2012 or hotá félai aiyóre 2017 gán cúru goijjé. 2017 or maze aiyóre hoó de military ókkole zinda uskai di koumore, koumottu gussa uçé fán, koumottu de asé dhosa fo fán, gussa uçé fán, hara fura diya dóijje, hara dóijje, mara dóijje, ma bóin de rek gora dóijje, hín bordac gorí no fariyóre, hínore kaki goríbolla, hínore rukíbolla, self defense goríbolla, e Rohingya tonzim ibá uiththé de. Uiththé de ítara yó 27 zon manúic. Yián cúndor hoiyé. 27 zon manúic. Ítarattú ki asé ki nái bekkúne deikkó. Átor maze duwá gom bonduk ódde no accíl. Bekkún laçí. Hókumote saité bóli ere ítarare dóri feli faitto. Zodi ARSA re saf gorí de, zodi hókumote erada táito, ítarare dóri feli faitto. Kiccú nái ítarattú. Tóile yián hókumote ziyán gorí faitto, yián no gorí, ítarar baza di, fura koumore genocide goijjé de, yián ítara plan program ítara banaiyé de tolla, agottú banaiyóre, ítara yián ham yián goijjé de. Kúb cúndor gorí juab diyé. Yíattú no aró mozbut sobut accíl de, 2012 hotá gán hoi no óiye. Añí yián afsus gorí de bana. Buzón né? Tóile kúb cúndor gorí buzáiye, Kune Sang Lung-o U Thaung Ying-or hotár maze aiyóre hotábattá hoiyé, cúndor hoiyé. Tóile ze sual goijjíl, íte yó buz fai giyé goi. Íte kiyal goijjíl de, ARSA r uore elzam diyóre, ítarar di hotá hoó bái faijjum Allah. En hoiyóre íte sual goijjíl, bái, tar sual fúnni de, íte galottú nelai diya buijjí añí. Ki hoitó sar de íte. Lekin ítarar juab, macállah, kafi cúndor gorí juab diyé. Zodi 2012 hotá gán tuli ainto, aró ekkán cúndor mozbut óito juab. Buzón né? Almi zendilla bók hoiyé, cúndor óiye, ARSA tarar nam no lo, yián dase beci bála óiye, U Thaung Ying loi de Kune Sang Lung loi, kúb cúndor óiye. Te yiánore ítara nam diyé de Sagaing hoiyóre. Sagaing en hoiyóre nam diyé. Buzón né? Tóile ehón abbar añáttu nizor koumore hoitam mone hoó de ki zano ni? ICJ court or maze dinor torfóttu dile mikká fúnani solir, fúinno yián. Aijja Bormar torfóttu elan goijjé de, hearing fúnai de yiáno fúinno. Tóile ICJ court ottu fáisala fúnaibar agottú, mani, añára ekkán eçé, mani, andaz gorá foredde. Fáisala hondilla fúnait fare. Yián añí hoibálla saidde. Fáisala hondilla óit fare. Yián añí ziyán buzí añí onoráre buzái di. Onoráre buzár dóilla óile óit fare. Yiáno hoi aiccó. Fáisala añár kiyalor maze Rohingya yiánor maze zitibo. Kiyólla document sobut asé, añátte din sobut hearing maze fúinno, Gambiyar torfóttu. Mozbut duniyai mana fore, duniyaittú mana fore de. Endilla sobut asé añátte hoi aiccé. Military ókkole ziyán hoi aiccé, ó dada agor hoil de hotá yián. British gáñthi maijjé, añáre, dase ítara military añáre maijjé, e kissá hín, ódde furani gat de. Genocide no óiyo, limiting tabiya goijjé de no, ARSA re saf goijjé de, inquiry goijjé de, háleke sobut asé añátte uçí aiccé de yián ódde tara zani baade yó misá hotá hoór. Karon tóile buzá zadde military hókumot honodin ziti no faribo. Hámaká, ARSA Rohingya, ya, Rohingyar koum, Rohingya koum de asé insaf faibo de añí dekír. Tóile ICJ court ottu fáisala no fúnaile yó, añár buzá mozin, Rohingyare genocide goijjé, en hoiyóre, hámaká, mani, incállah, biiznillah, fáisala endilla neri tare. Endilla zodi ami incá gorí dóile, military hókumotore, Borma hókumot hoiyóre ar no manibo. Añár zana mozin eriya, añí zeddúr dekí eriya. Ar dhákottu Mog bagi Arkanore kobza goijjé, en hoiyóre ere suwalor maze uçí aiccé de asé. Toi yiánor maze Kune Sang Lung-e cúndor gorí buzái diyé. Mog bagi mone hoile, Mog bagir nam no dóille yó, átiyar dóijje party ókkole, ítara decóre kobza goille goró goi. Hókumot Bormar asé. Kune Sang Lung-e hoódde. Hókumot Bormar. Ar dhákottu kobza goille goró goi na, yiánor mani Mog bagi kobza goille goró goi na hoódde. Mog bagi hon óiba, duniyai ítarare, ítara hókumot hoiyóre Mogore no mane. Ar Mogor mamala ere uçí no aiyó. Bumikka uçí aile uçí ait fare. Kiyólla Mog bagi ókkolor kélaf de asé ere. Document sobut asé añátte ódde, miya onek dóilla. ICJ court or maze uçí berai nile Allah Allah asé. Kune Sang Lung-e hoóide asé, hotá yián fúinno. Tóile ehón, Mog bagiye zagare kobza goille yó suwal ítara no aiyér. Rohingya de military dormiyanor maze óiye de hotá yián. Rohingya de military dormiyanor maze ziyán óiye, Rohingyare military hókumote genocide goijjé, yián case solodde. Toi dec yián aijjó Borma hókumotor tole. Yián dec Bormar dec hoi duniyar maze aijjó asé. Mogor dec hoiyóre, oinno honikar dec hoiyóre, ere aijjó duniyai accept no gore. Ar accept no gore dóile Rohingyare añár zana mozin honodinó Mogore no dibo. Honodinó Mogore no dibo. Ar dhákottu Mogor case uçí aiyér, asé. Buzón né? Tóile military hókumotore Rohingyare de asé no dile, Mogore no dile, añár kiyalor maze ICJ court ottu ziba fáisala goribo, ibar maze NUG Hawaii hókumotore Bormar uggwá kanuni hókumot hoiyóre duniyai accept goribo, yar baade. Court or torfóttu maze NUG Hawaii hókumot Bormar uggwá kanuni hókumot en hoibo, Min Aung Hlaing ottu onek gane hókumot eri dá gori. Onek gane automatically Min Aung Hlaing ottu furisóttu lami dá gori. Bana sirif añára entezar gorí oddúrolla. Guçottu ami yián cá goré fán. Mamala soledde Borma hókumot loi, militari hókumot loi adde Rohingya loi. Mog loi hono aijjó no sole mamala. Ar Mog héçe decor hókumot no. Duniyare Mog, duniyare Mogor asé hé decor hókumot no mani. Tóile Rohingya ziín refugee asé, iín Mogore don hono sual no uçé. Hono sual no uçé. Ar dát Moge Rohingyare genocide goijjé hoiyóre document sobut asé uçí aiccí. Tóile yián hámaha báfi zaibo ítara. Hotá buzón né? Tóile añár kiyale ódde hókumot Bormat táibo, militari hókumotor asé lamai félai, gair kanuni teyamumi hókumot hoiyóre, indi kerar di, Bormar hókumot hoiyóre, NUG Hawaii hókumotore, yani, uggúa teyamumi asuya hoiyóre, Bormalla hindilla mani fare falla, ami hindilla neili fare falla, neili fare falla, añáttu dile deka, añí diya buzí diye. Dile lage zodi NUG Hawaii hókumotore Bormar uggúa kanuni hókumot hoiyóre zodi uçor torfóttu zodi endilla ami cá goré dóile, faisala goijjé dóile, NUG Hawaii hókumotor Rohingyare Rohingya hoi mainné, onora fúinno. Yián maze eçe Buddhist ókkole, Mog ókkole, ítara kélaf abas tulódde asé. Onora yar age fúinno falla. NUG Hawaii hókumotor human right or ziba zimmadar asé, Aung Myo Min, Aung Myo Min e nize baze elan diyé de asé. Rohingya uggúa oinno koumor dilla uggúa thain dilla lumiyo. Añí hoidde no. Bormar studio hoódde. Ó zomanar maze, ítara uggúa héç decót hoiyóre de asé ekkán zaga yó accíl, taráttu nemiye, meyo kerain hoiyóre, bekkúne kahani bei hoi fúnai. Buzón né? Etolla Rohingya héç decót, ibá Rohingya koum. Héen hoiyóre, Aung Myo Min e hoiyé de asé. Hotá buijjó né? Aung Kyaw Min e hoiyé de asé hotá yián. Buzón né? Aung Myo Min de asé, NUG Hawaii hókumotor insani hókukor zimmadar ibá. Ibá nize baze hoiyé de asé. Yián maze bout Buddhist ókkol asé, ibár kélaf abas tulí asé. Abas tulíle yó, añár kiyal mozin, NUG Hawaii hókumote Rohingyare Rohingya hoiyé de yar age lóti mainné. Uçor torfóttu zodi Min Aung Hlaing or hókumot de asé ibá, teyamumi hókumot hoiyóre elan goré dóile, teyamumi elan goré dóile, baade NUG hókumotore aniyóre Bormar uggúa teyamumi hókumot falla, gorí dibo falla, en bikká lager. Te e hotágan onorare buzám, hondilla iyan ekka hoi aiba, aijjó de hono kuçor torfóttu elan no goré, faisala no fúna. Enda andaze nile meke lagi diri attu. Etolla iyan hotá dur lamba gorí hoite pain. Gambiyar torfóttu Rohingyar fokke hearing fúnai de re. Hala gorí uggúa maiyafuaye uggúa boyan no diya. Beci lamba gorí. Íbaye 1948 maze Borma azadi faiyé de yá uti cúru gorí, uno zomanar maze Rohingya riyat de asé, thain zalum uggúa accíl de yín uti cúru gorí, Rohingya de asé, Rohingya hoi maniyóre, ítara zeddúr kúni asé, oinno koumor dilla hín dil di, yián óite cúru gorí, bekkún hoi baade, 1960 maze Ne Win hókumot uçí aiyóre, militari hókumot ana tin gorí baade, Rohingya ókkolore foila cúrur maze Rohingya hoiyóre de asé, yián nam accíl, yián hári loiyé, tara, yani systematically tara plan program banaiyóre, de asé ítara mani erada rakí, Rohingyare zulum goríbar erada rakí, e Ne Win hókumot uçí aiyóre, Rohingya hoi accíl yián hári loiyé, tara ami ódamma fodin hári loiyé, white card dil yián hári loiyé, akérit de asé inore Rohingya hodir koumore, e decót no hoiyóre tara Bangali banaiyóre de asé, koumore uskai diyóre, thour ókkolor hotá uddú teni nibo. Yián turi thour hotá aiccé de. Kuiratu adde, ar uggúa ziba Londaiya asé ya. Ítara koumore de asé uskai di, Rohingyare genocide banaibolla, gain banaiyóre, kucokku gain banaiyóre, Rohingya koumore de asé hondilla hondilla gorí zulum goijjé hoóde zinis ín, saf gorí clear goríyóre buzai di. Te eçe maze ARSAr hotá yó uçí aiccé. Militari hókumotor hotá óilde ARSA de asé gáñthi maranor zoriya, 20-30 gáñthi maijjé, ar thain zalumi ókkolore de asé te, zulum goijjé, yiánor maze añí ARSAre icin goríbolla gorí nemi icin elaka za buijjé de eçe, añí Rohingyare zulum goijjé de no, endilla ekka de hotá yián uçí aiccé. Yiánor maze e beçi be hoódde, Rohingyar ARSA partire zodi shelling goródde endilla óile, operation goródde endilla óile, 2016 maze ARSA party hoódde híbaye gáñthi maijjé hoódde hotá yián. Ítara 20-60 manúic bana. 20-60 manúic, ítarattú gom duwa bonduk ó nai. Beçi íbaye hoiyé hotá yián. Gom duwa bonduk ó nai. Zodi militari hókumotottú ARSAre saggara goródde endilla zodi erada táito, ítara hókumot saito bóli ítara dóri félaibo. Ítarattú duwa gom bonduk ó nai, ókkol laçi cúça loiyóre, kiccú nai ítarattú. Kuri háijja manúic bana. Zodi militari hókumotottú Rohingyare jenosaid goríbar erada no táito, hókumote saito bóli ítara dóri félai faitto. Ítarare no dóri, ítarar nam diyóre, ítarare mani sóbob deháiyore Rohingya koumore de asé jenosaid goijjé. Gura gura fuain ókkol mela diyé de dun goijjé re, bekkún hoi fúne beçi baiye. Arekkán mesal di, bála mesal, ki zano né? Oinno oinno koumor bútore háitta dóijje party ókkol asé. Ítarare de endilla no gore. Zine zulum goijjé, zine loi rokom loi maramari gore, goddari gore, ítara loi na loredde. Ítara fura koumore de taba gori no de. Ítarar gór bari de fura di no fele. Ítarare de hañdi mari no dura. Bana Rohingyare niki durai de. ARSA sóbob deháiyore. Tar mani tara systematically Rohingyare de plan program banaiyore ítara jenosaid goríbar erada óiye de tolla. Uira suadde ar uggúa e Londe yai tar nam man ato fora zagoi. Insanor namor dóilla zano, goru sólor namor dóilla tar nam man. Eto oi zar Londe yai asé diti. Ítara de asé, Min Aung Hlaing ore uskai di, Min Aung Hlaing tara hotá uore aiyore, tara koi cokku gaim banai. De asé Rohingyare jenosaid goijjé de, uira tu Arkanor asé doura gori, ere koumore uskai di. Te Min Aung Hlaing, ín yián uddúa ainné, uira tu zuban ainné. Te Min Aung Hlaing, yián uddúa ainné beçi bai. Zane ín bekkún sobut sáte zanai di félai baade, ere ARSAr hosúri kengori dóre, ta hosai. Ín hearing ma fúnai di dóne beçi bai, ín Rohingyar ittú binno, Rohingya fura koume zodi ARSA terrorist en hoile, terrorist no háribar. Bekkúne fúinno onora boiyan yián. Buijjó né? Militari hókumot saité bóli ere, barbar ARSA nam manat de, kuri háitta manúic ar to bonduk nai, gonzi ar de zuta de, lari, lari. Hín ore yá dóri loi. Tóile militari hókumottú ARSAre duraibar moksod no. Rohingyare jenosaid goríbar moksod de tolla, tarar bada di, fura koumore taba goijjé, 400 foijjonto gór furai di félaiye, ya 400 foijjonto fara furai di félaiye. E duniya nila ma oinno Rohingyar uddá asé, bura bura fuaindore oinno mela maijjé, bura bura maincóre zogorai diyé, hamela maincóre zogorai diyé, rape goijjé, ín bekkún hoi fúne beçi bai. Hotá buijjó né? Ar uggúa wokile hoi fúne de asé. Mane nila dui tinna wokile í hotá boiyan yián diyé ARSAr mutallek. Tóile ARSAre ar keéngori ore, Rohingyar murubbi no, fura Rohingya koum saile uddá. Hé, ARSAre terrorist keéngori doraibo? Keéngori doraibo ar hosé bai? Etara, itara yián buzi fariyore, yián itara buzi fariyore, e hotá itara lain bodoli félaiye de. Honodino itara hotá yián hárai no faribo, itara hoi faijje. Kuthon kune salam itara hoi faijje. Hoi fari bade hotá lain itara firai diye de. Hono koumore dorai de no. Unti firai diye de lain wa. Hearing or maze hotá yián hoiye de, itara yián fuinne. E golli lon itara. Yián fuinne, buijjó né? Etolla itara lain firai di félaiye de. Hono koumore dorai de no. Koumore doraite bole yar age de asé, zero point or maze zai no maitto. Bade ARSAre de asé terrorist doraibálla buli ere. Thailand naki Indonesia naki Malaysia ma bori fel diya de asé. Ar monke uno sa mori giyé gala jono si goro. Buijjó né? Ar de asé, mastor, Amerika ma asé diya. Ar mastor Muhiddin sahab. Ibe hoi de no funo né? ARSAre terrorist doraibálla buli ere 45 le hon uggwá tonjoli miliyore. Itara de asé bori gojil de. Zodi koumore doraite bole hín no goitto. Ebbe din abdon ne ya. Daire de asé, ARSAre toba toba rod goríbolla, Bangladecor maze daire de asé, mocuwara diyé de. Inki koumor to ane itara, zero point maze de inte, goltir sáte aigi de itara zuban. Hotá buzón né? Tóile ehón koumore dorai de no. Ore hearing funai de, ARSAr hotá clear gori buzai diye. Buijjó né, ARSAre hono din itara, iba terrorist no hoibo. Te hoibar rasta nai de, ARSA hók olla lore de. ARSAre, koumore zulum gore de tolla, hé, ARSA de asé iba koumore zulumore kafe goríbolla, self defense goríbolla itara tonzim utti diba, kessú nai. Buzón né? In ar hárai no faribo bai, honodin hárai no faribo. Cúrut óite aijja foijjonto hotá yián hoiye de añára. Yiánore ite inkar goríyore, Mog bagi golo, Mog bagi decóre alek gorí felaibo, añárattú Mogore laibo, Mogor maze accílam, táikkum. Ite zedún mani bura bála hoi faijje, e cóitan alom ite. Aijja moto ite dehá ma yián hone bála dilo. Mogore alek gorí dec asé no dibo de yián duniyai ite kengori de, hattú hoinne de malla. Hín añára agolói to hoi fari de no hoi de. Ere Mogor honókkan hók nai. Mogor gaa gaa honókkan hók nai, ekkan to. Ar Bormattú alek goríyore Bormaye Moge dec, Moge dec banai faribo hoddé yián, kiyamotor agor din uddá no bonibo yián, hoddé bonibo yián. Buijjó né? Ki buziyó na, añára hoilam de, tuáñra Mogor sar no diyo. Militari hókumot loi de, Rohingya loi mamala óiye de. ICC, ICJ falla dosalar maze, kuthor maze, duniyar dhoóñr dhoóñr kuthor maze mamela soler de, óto de Bormar adde Rohingyar mamela soler. Rohingya military, Rohingyare military hókumot zulum goijjé de yían insaf soler de. Ar uggwá hókumot aile yó de Borma hókumot aibo de, military hókumotre duñrai. Hé, ar uggwá hókumot aile yó de Borma hókumot aibo de. Tóile Rohingyare gosaibo de, gosa foribo de háttu. Óto de ar uggwá hókumot aile yó de Borma hókumot gosa foribo. Te mamela yó de kuthor maze Borma hókumot loi soler de. Ére Mogor hono dakel nai. Tuáñra hín age zani no faro niki? Hín de gura gura foijjonto zane. Añára 1000 bor tuáñra Mogore support no goijjó. Há, ítara to átiyar asé, ítara kobza goijjé deri. Support gora foille ek sáte loi, tuáñra jan basaibolla dui diba de. Buijjó né, ítarar fúañti alek óiyore añára dece alek foijjonto Mogor de banai buli yían, tuáñra sáñt di no fariba Rohingya koum. Hín hotá age loi hoiyé no né? Hoiyé, hoiyé edde no né? Ei, ite yíanor hélaf Mogor sáñt do, tar hotá loi hodún manúic asé ítar elakar maze. E Forulla Morulla ó dikká. Hodún manúic asé Mog bagir maze aijja foijjonto asé. Ar de asé ene Mogore kobza gorí félaiye, zudú Mog bagire tuáñra fuain diyo. Bekkún do tuáñra diyo de nai. Te ín tuáñrare koume mana goijjé de nage. Te aijja aiyóre íte ki hoódde? Mogor dec banai no faribo de, Moge yían de age lóti zani. Aijja kuthor faisala hearing fúnai niki tuáñra zano de? Kuthor hearing fúni baade niki tuáñra ya, mane, tuáñrattu gáti ar zodi plan, mane, plan bodola foribo hoódde. Hín koume age lóti zani fare de né? Zani fari no né, koumor háte dui party koume banai de. Ínottú en háiya corom kiyá nai? Zetún me no zenna sole, héna me then de sole. En ken beháiya elam dóra de kola malla. Hé, e cóitan Allah moijan Allah mina. Etún din bade niki hotá hoite fare de beça. Hé, tore koume ki hoil? Tuáñrattu demak hín nai. Koumore barai hade demak hín asé deri. Gom demak, gom ekkán cúndor mocuwara koumore dibar zot asé na aijja foijjonto. Fúna gela edún kun koumor fuain kiyólla tuáñra giya goille, mar háibaile. Te hoó ze, kene Mogore support goriba, kene military support goriba. Hodún koumor fuaindore tuáñra jan háraile, koumor fuaindore dase dóngco goille. Hín bekkún koumor takot no ni. Aijja foijjonto gorát asó. Te ehóno to tuáñra diba koume fosón gore party, ibare fosón no goror. Tuáñra uggwá noiya gorí plan bodola goríbo hoódde, noiya gorí goríbolla hoódde na. Rohingyar activist ókkole hoódde yían añára hotá icára hín ki buzí. Koume tor beggún no age lóti no hoó. Tuáñrar icára aijjó foijjonto koume support gore de ibare no. Tuáñrar icára noiya gorí goríbar. Ene Mogor ottór maze noiya gorí tonzim goríbar okto no ibá. Koume zennore support gorí ibare aiyó na tuáñra. Ikká de no aiyór. Koumor amot etodin bade hín ki hoór? Óre hearing fúnai bade lóti. Hearing fúnaibar age no koume hoil tuáñrare. Ami hátiye dui party laime hoil. Begairot ókkol no zenan sole yían moitan de. Elamdar kuwala ere hotá hín hoite koumor moddé corom no lage. Behaiya ókkol. Hotá buijjó né, ente nizore nize elamdar hoó de ente, hoór de asé gola solat Burmese hoibo, ar hoór de asé gola solat Ingrazi hoibo, Rohingya dui sarar hoibo, koumor moddé elamdar kuwala bolo duwa. En hoire zin hotá hoór diye. Ín ekkano hono kaida kanun baze de hotá ne. Noiya gorí áte dui party tonzim dula fori Rohingya to hoódde yían ói no fare de hotá. Ín fuaindór to no hobo zobana ibá. Buijjó né? Arekka hotá hoódde Rohingya hon hátiya dui tonzime. Hon party ye Arkanore alok gorí hókumot gorí bolla saádde. Ibá honna dahá za sai. Ibá honna. 1948 Borma azad óiye de yá lóti aijja foijjonto Rohingya zedún hátiya dui party uiththé. Hon party ye Arkanore alok gorí añára Rohingya dec Musolman dec banaiyum de hoil dibo honna. Hono party asé né dile dahái fariba né? Sai hoó zai. Yían de ói no faribo de, yían de fura, añára cúru lóti asé, tarik ot asé yían. Rohingya koume hók tuwar de na, asé de. Hók tuwaite tuwaite, hók kalla tuwar buli hoiyóre, ulta zulum goijjé de, yían zulumor bodola aiccé de, beci tuwaicce de na. Cúru lóti aijja foijjonto Rohingya hók kalla tuwar de. Ita hañt ókkole hári loi de yían. Rohingya koume dec alok gorí buli hók tuwar de. Ar Rohingyar hotá, esat Allah mike rakó. Moge ziyán sar. Itar Moge, itar Mogeri, Mog beradar hoile ite no ne. Mogore saát do, tumi nangi siyasot beci, beci buze. Hotá ín to fore giyé niki? Tor tumi nangi, Mogore kiyamot aiyé tui mana faribi ne? Rohingya hoi, Rohingya, Rohingya hoi re. E hoó zai. Military hókumotore tula diyore Rohingyare genocide gora bái de, Rohingya decot nai hoó bái de, Rohingyar hók hári laibo dibo honna. Ín Mog no ne, ín tui no zanos. Moge honodino manibo? E hoó zai. Hono party no manibo, military no manibo, giya no manibo. Baki no manibó Rohingya, Rohingya hoó. Lekin dec yían de Borma hókumotor átot táibo de. Añí ekkán hotá hoilé mone rakí, dec yían de Borma hókumotor átot táibo de. Militari hókumotor átot aái no hoóir. Militari hókumot otometik dagói, dagói, sai ták. Buijjó né? Yá guri ze no aiyér, ICC kourttú, ICJ kourttú. Buijjó né? Borma hókumottú kursi yían eri di dá foribó, Min Aung Hlaing ottú. Ar uggwá aibó de íba, ódde Borma hókumot aibó de. Héçe Mogor hókumottú no aibó, Rohingyar hókumottú no aibó. Buijjó né? Ódde Borma hókumot aibó de. Zibá aibó, íbar bafottú de Rohingyare Rohingya mana foribó, yían habos gori, toré sain gori hoitam né? Ói cóitan, toré sain gori hoitam né? Ar uggwá Borma hókumot uçí aibó de, ódde íba Borma hókumot aibó de. Buijjó né? Ítarar bafottú de Rohingyare Rohingya mana foribó, yían zano né tui? Yían no zano, siyasot tor dema homma yían no aiyér. Lekin yar agottú, ehón zibá mamala soli aiyér, eddúr ota, eddúror maze, eddúror maze, Bormar maze kanuni teyawin hókumot hoiyóre bonibálla, to chance or maze honnúa asé? To sóge no dehór, yían main hotá yá. Ehón militari hókumot tá hámaká zaibo, aijja né hailla, hailla né foru. Moge ehón Mogor de tana no faribó. Aibó de íba Borma hókumot aibó de. Aibó de íba honnúa hon party íba chance or maze asé. Dehór de, tor demak asé hoór de ni, buzór né? Hon party ye aibó de? Party zennúa Bormar hókumot hoiyóre teyawin. Kuthor torfóttu, ICC kuthottu, ICJ kuthottu, United Nation ottu accept goríbo de, uggwá teyawin hókumot hoiyóre manibó de, íba Bormar hon party dóilla lage? Nombor or maze honnúa? NUG hawai hókumot no né? Sóge no dehó sín. NUG hawai hókumot ehón Borma hókumot hoiyóre duniyaiye accept goríbar mukót. Accept goríbar mukót íba, party íba. NUG hawai hókumot. Buijjó né? Yar agottí NUG hawai hókumote añí yar agor clip ot hoiyí, Rohingyare Rohingya hoi mainné de torhar no fúne. Rohingya decót uggwá, añí de lomiyo, darar ekkán hók accíl. Awami League zibá zate, human right or zate, zibá zate, ei NUG hawai hókumotor, íba nizor muke Rohingyare Rohingya hoiyóre elan goijjé no fúnos tui. Yíanor maze íbar uore de asé Moge Borma ehón level zafai goijjé de hoór de. Ei foillé yó, íba ehón yían añí kanuni hoóidde. Aṭṭu aṭṭu sóbuli hoóidde añí. Añí mon mani hoóidde no. Rohingya koum añár decót asé. Rohingya thain de lomiyo. Hén hoiyóre íba elan goijjé de no fúnos. Ho, íba ehón Borma ze hókumot hoiyóre, kanuni hókumot hoiyóre de asé, Kulat Magar torfóttu, United Nation or torfóttu accept gorí ottót maze íba yá, íba mukót maze íba yá. Teyawin hókumot hoiyóre, Borma maze manibar mukót maze íba. Militari hókumot tor honódin no rakíbo, militari hókumot dá foribó de guarantee. Zane. Min Aung Hlaing ó zane. Hotá buijjó né? Óde Borma hókumot aibó de. Buijjó né? Honó Rohingya yer Arkanore de asé, alak goittó saádde no. Ar Moge yó, 1000 motto sailé yó, honódin ó Mogore dec yían alak gorí no dibó. Óde óde mili zuli bekkún tó táa foribó. Yíanor maze no maradde óile, duniyar torfóttu yá ziyán óiye yera, ekkán hotá hoóir mone raikkó. Ibá zibá óiye yer, duniyar dhoóñr dhoóñr court hañsarittú, Rohingya zubanot hoóide English English no hoóir, Burmese Burmese no hoóir. Ibá zibá gúri aiyé sakka. Buijjó né, ibár maze court or torfóttu faisala gorí dibó de, ibá Rohingyar, Borma hókumot, ibá kanuni hókumot, teyawin asé hoiyóre, uggwá hókumot ere de asé giya gorí dibó, elan gorí dibó. NUG hawai hókumot ók, ya oinno party ók, lekin NUG hawai hókumot ehón chance or maze. Buijjó né? Mogore no dibó, militari hókumot no dibó. Buijjó né? NUG hawai hókumotore, óito fare ar uggwá hókumotore, ar uggwá hókumot dehá no zar, ar uggwá party to dehá no zar. Chance or maze NUG hawai hókumot. Zotó maze court ottu ibá Bormar uggwá kanuni teyawin asé buli elan gorí dibó, etún maze tará to automatic dá foribó. Moge to ódde itarar maze aiyí milai foribó. Buijjó né? Moge honódin giya gorí no faribó. Ar Rohingyar party to ódde itarar loi milai foribó. Ódde itarar loi milai foribó. Buijjó né? Endilla ói aibar alamot ói aiyé de, yá. Añára buijjó né? Zodi no maradde óile, tar baade yó zodi no maradde óile, duniyar dhoóñr dhoóñr court e ziín insáf gorer, itarar uore de asé, wajib ói zaibó de Rohingyare safe zone loiyóre Arkanor maze dibálla. Tar baade yó Rohingyare Rohingya hoi dibo de yían kitabor maze lekí rakís. Buijjó né cóitan? Kitabor maze lekí rakís. Tar baade yó safe zone diya óile to diya foribó de. Safe zone diyóre Rohingyare engorí Arkanor zominor maze Rohingya koumor hefazotolla engorí diba foribó de, wokto uggwá muúntu aibó. Sai tak, buijjó né? Incállah, biiznillah. Tor ere hono átiyar dóijje party no laibo, átiyar dóijje de party yá asé dibe kafi. Rohingyattu ere noiya gorí átiyar dóijje party ar no lage. Hotá buijjó né? Tuáñrar plan ar bodola no foribó. Buijjó né? Bout bodolile bout dekí félaiye. Buijjó né? Hotá hoilé aró beci hoór ni. Inor hotá fúni aró dase no mati táini fari aró. Buzíyo kuwala. Koumor muntu aiyóre tái tái ekkán ekkán, no zikká sole ikká dase táini hotá hoó diya, inor no mati táini fari. Borma hókumot, militari hókumot no táibo. Ar Moge yó Arkanore alok gori no faribo. Ar uggwá hókumot diyo, Borma hókumot aibo de. Chance or maze enu jahabe hókumot ehón. Duniyai accept goribar mukor maze. Buijjó né? Accept goribar mukor maze zettót maze yar agottí, enu jahabe hókumote Rohingyare Rohingya hoi mane dinor sobut asé. Buijjó né? Toi tar bade yó zodi koume no mane dóile, Moge no mane dóile, zine faisala dibo, kuwor iyanor torfottu wajib ói zaibo de Rohingyare safe zone dibolla. Safe zone diya foribo, tar bade yó Rohingyare Rohingya hoi mani niza foribo de, iyan guarantee. Mone rakís. Buijjó né? Incállah, biiznillah. Cúkran, assalamu alaikum. Te eçé zendilla hoór, Kuran ayat fori, macállah, macállah, ze cúndor gori hotá hoiyé. Te agor tui zendilla hotá hoiyé, insaf tákar hoódde hotá iyan na. Rohingya zubanor maze ekkán kahawot asé de, ek bule hárai buze, ar ek bule marai buze. Hárai buze hoódde iyan to hono dhilla, fúinte gom no lage hotá ni. Marai buze hoódde iyan beci bura lofzo. In detail hoile dase beci burai duz zaiboi. Tóile eçé hotá hoódde manúic ítara, party ítara, maraiyóre buijjé de niki? In marai buijjé fán no óra, hotá ina. Tuáñra yar age ítarare mafi no faro niki? Tuáñra híyan maze aijja ho bosór óiye ítara sáñt dite aiyór de. Nobi Husén Akki nizor mukhe hoiyé de asé de né? Añí ARSA re yar age beci modot goijjí, thiañ foicá beci modot goijjí. Aijja foijjonto modot gorát táikkum, en hoil de íba Nobi Husén Akki no niki? Buijjó né? Ar mote in gorí baade, añár hansabar gura sai sai thiki thiki guli marer de, ar suiye. En hoil de íba yó Nobi Husén Akki no. Ó Nobi Husén Akki no. Yar baade yó tuáñra moto ó de, ar sai de tuáñra maze kena gorí hasa giya, ar su party hasa misa de tuáñra maze boyan diye añára no. Allah hoi guli maijjé, tará ARSA mari din añára no. Endilla endilla hotá hoiyóre ar, fitin, ARSA gom ói giyói Nobi Husén Akki tuwa. Gom ói baade óto tumi mili zuli ham gorór. Aijja moto fitin óto maze, ki hoitam, hotá de beci dañr óiye de, dur lamba no zair baral, dur no hoir. Aijja fitin óto maze marai diye. Toi ya moto fitin insaf do de komore. Ekkán corom lagano foribo né bái? Nobi Husén Akki tará to ekkán corom lagano foribo né? Edún marai baade, te, maraiyóre zettót maze, bazi giyói baade ya niki komore insaf do de. Te hoó sai. Tuáñrare kome mana goijjé de né? Tuáñra nize kessú no zano. Tablet mablet beci gorí kessú hátiyar zuraiyó. Hátiyar zuraiyóre moidanor maze hók holla buli keéngori lore de tuáñra no zano. Zibáye zane, ítarar fúañti join ó goi na, tuáñra ítarar fúañti mili goi na, ítarar loi tui ham goró na. Yián to hotá añí nize hoilam bálla. Tuáñra yián no gorí, óde tuáñra yián insaf dodde, tuáñrar maroiya party. Ítara insaf gorí bóla hoódde, inde tuáñrar yián mari diye. Yián tuáñra to bazi giyé, yián keén goríba? Dekó zai. Yián insaf dile ar hári mane bazi giyé. Indor to hotá aró dhañr gorí hoó, añí de rakí hoór. Buijjó né, Rohingya zubanor maze hoilé to bodnam no óibo. Bodnam no óibo.